avrosekea ndagusohora ndarunga isizwi ry'Imana ryinjira ahantu hose. Hari amavuta anointing, hari amavuta adasanzwe, hari amavuta adasanzwe. Ninjiye mu isi y'imhemo, ibicaniro byo muri Karande, ibicaniro by'abapfumu. Ndavuga ati Imana aho ngeze numva nopfa, ariko nibiriko birakunda kumva ubunyene. Mu izina rya Yesu, Imana yandungitse gusenyagura ibicaniro by'abantu biriko birababuza amahoro, biriko birababuza kuryama, biriko birababuza umunezero. Imana yo mu ijuru ibomagura ibyo bicaniro, yitabura ukuntu ibigenza, ikwibuke. Wa musore we akira ubushobozi, va muri iyo kave, soka mu gicaniro cy'abapfu bakenyutse, soka mu gicaniro cyo kudatera imbere, abagwaye ama-asthma, ibicaniro bya kanseri, ibicaniro bya sida, ibicaniro bya diabete. Spiritual wives, spiritual wives, spiritual wives. Kwiyahura byagenze gute? Yivye kwiyahura fashe amafaranga nabona nakoresheje abona nacamariye bivanye no kuntu abarozi bayakoreye aburi kinda kimwe yova chamagara umwana ti nagiye kugura muze kaya muti w'imsomo wapanya shambira abana ni James bana babiri chamagara umwana umukobwa n'icyakuta nori yangu hano ti umuti utabu sinzi kundi naciye byumva acha muhamagara ashagara ujana ashara umwaka mugabo sino nagomba yuko mva kuyisubira ngo ntabona yuko abana biwandiko nobandiko dabareba. Urba ufise agahinda, urinze ubona umuntu w'umugabo akoro ya mosozi nkuko ari karayakorora, abafise agahinda kariko karavindana mu mutima. Asaka ya brasekerebro sakatatototo genda no leave right now. Iyambere iragiye, izindi ndiko ndabona ziba munsi mu biti, hari izindi ndiko ndabona ziba mu mashami. Wa muntu ufise umuti ko ndagusize ngiye nyarukana ivyo bintu tubiturire. Ndiko ndabona utuntu dufunditse nakantu nyene ngenda namikatura siya harimo utuntu hazingiyemo ubuntu bwinshi, hazingiyemo uduhuzu, hazingiyemo utuntu. Umuti wose, umuti bamuhaye ndawuhagarika, ndadekonekta. Imiti yavuye mu bapfumu, imiti yavuye mu bapfumu, imiti yavuye mu bapfumu, imiti yavuye mu bapfumu, ndategeka turira izina